Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Chirulikutana'in, yokoche atinak chirish lishnimal ru ahkeol tuktukil usilal. Li profeta Isaías, joaquili profeta Oseas, que atinak chirish li tohyo chichalk chiubej. Jun li ruchichoch barqui junelik kwang li tuktukil usilal. Usta yokoche atinak chirish ebli ninqi bled ninqi yalok li nashkutchaku li nachterchakra. Li kebanuk shbanak ke taklak shbanunkil shban li qagwa Dios utrikin lishten li qagwa Dios. Abanan mokotaka kanapta atinak chirish li tohyo chichalk chiubej choqe chiqajunilojo koyenam. Salish akwabejiyom li Mesías Juan Jonelik tuktukil usilal chandisantilhu. Isaías 9:6 nashye shbanakunk ula al shtiolak choqe uchqamatani junchina al. Likwankilal kwank saruk uttishk abain shnimal ruach keol nale li Dios qashal kauri yukwabej chijunelik shnimal ruach keol tuktukil usilal. Utli profeta Isaías na atinak chirish chanrunak tarakok atin ut chanrunak narakok atin. Nashye versículo 4 utli versículo 5. Tarakok banatin sa tikilal chirisheb li makaeb shkwankil ut tishkoleb li neba li kwankeb sa litenamit. Yal rikin ratin tishraub tesi linka ushnaleb ut rikin lishmusiq tishsachru li nabanunk ma usilal. Tiktok junelik rikin li yal ut li tikil cholej. Ut abili nashyeqe li profeta Oseas. Oseas 2:18. Salikutanaan sa shkaba lintenamit tinkojo jun sunkwang rikineb li jos achshul. Rikineb li nikeshikank ut eblik anti. Tkuisi salinajejain li shnasimaj li esnal chich ut li yalok renak tkwang sa tuktukilal lintenamit. Li profeta Miqueas nashkutzaj kwi li kausha inchirish li tuktukilal sali capítulo 4 versículo 3 relihu Miqueas. Yoqin chiril bal li shraqil li versículo 1. Eblitenamit inkachik te yalok chiribilebrib, chimukotesh kauresirib re yalok. Shpanak maka akchikach li qagwa Dios, akakshik echik li tuktukilal, re naqaanta agwa bejink sa shpen li ruchichoch. Junchik reheb lish profet li qagwa Dios, li kishkut besi sa lishchuam, li tuktukilala in, li narratauraj li qagwa Dios sa qatyang. Utli okbilokwi anakwan chishkut besinkil li kineb li juntesal. Qakyak retali kishbanu li profeta Eliseo rikineb li shte paleb lajpu reb laj Sirio. Sashnaah nak kishkeheb laj chikamsik, kishkeheb ban shkwaru kaeb. Rikina in kishkut besi nak li qagwa Dios junelik narraj li tuktukil usilal utmakwa li pletik. Ebli juntepe reheb lajpu bain. Que kulak chishchapal uchkamsinkil rajli profeta Eliseo. Utlishmosk ajonak kishukwak nak kesutek shbaneb eblakpu bain. Utarin yokoh kwichirilbal. Chanrunak li profeta Eliseo. Yo on kwankrik in li Dios. Nashnaw nakaan li taten angre. Utnashnawak kwi nakrik inaan. Kwankeb numtajenak wichik eblakpu. Resham chan li sandilhu. Qilak li nashyeqelihu segundo de Reyes, capítulo 6, versículo 17. Utkiok chitejok chejokain, atqaqwa, chatesh sa'liru renaqta ilok. Liqaqwa kishtesh sa'rulaj, tenqrelaj Eliseo, utkiril litzul, nujenak chikagway, resham. Kwanke bajkwi kar sham, chishsutam laj Eliseo. Liqaqwa Dios satkoskwitsin, nashsik li tuktukil usilal. Ushqakere tal chanrunak sashsikbal li tuktukil usilal kish sachebru lima junkwa sheraj shpa bangil lima junkwa sheraj shkana bangil shbanukil lima usilal chiru li nimahkwal Dios. Liqagwa Dios yo chitzaqong salipleta in harta saltana li riyahile eblitanamit saruchichoch chalenak kitiklak chaqto khanakwan kwan junelik li bled aban li nashsik liqagwa Dios haan li tuktukilal. Utjonak nashchelihu Mateo 26:52. Naklima usilal, shkomunjik ma usilal nashkamchak, aban li tuktukilal, nashkamah kuichak tuktukilal. Utnagorush ebal retal,
rikin lishpanu humeb eblak Sirio, mahungkwachi kesuqi salitanamit Israel. Hokanak katyal tashakak sikbal lish agua bejiyom liqagwa Dios barkuitakwang lituktukilal sashpen liruchichoch. Pantiushagonak shinagoch benichiru lihun kamok chikain selekakahel solok salisantilhu nagatkoy beni sahun chiklikakahel.